welcome back to my YouTube channel. So kali ini aku akan membuat crazy squishy tank. Di sini nanti ada credit to Verlo and Kalis Artistic. So ya guys, sebelum kalian nonton video ini, don't forget to like video ini, comment yang baik, subscribe to my YouTube channel. See you next video. Let's get started to the video. Ada license-nya. Yang kedua, next. Untuk yang kedua adalah squishy. Nah, saya mau ke sekolah. Aku tadi pas fokus namanya tuh karena sorry goyang-goyang karena aku lagi di kasur. Next, pertanyaan keempat setelah yang ketiga spesial manis aku ada, tapi yang ice cream itu aku akhirnya aku ganti sama oh my god, dan kalau ke depan aku beli spesial rare ini karena tadi suka rare. Maaf, sorry. Ada licensingnya di belakang. Ada yang keempat, yang kelima, kalau bisa buat squishy pengen apa? Marshmallow. Dan aku pengen banget punya kayak gini lagi ini. Nah, adalah squishy bentuk binatang. Tiba-tiba dia fokusnya ke sana. Pertanyaan yang ke-8 squishy bentuk yang ke-7 sama squishy nggak ada small squishy aku tuh jadi yang sering besar kan tiba-tiba dia gelap gitu guys. Tuh lagi squishy ada kan sering banget di squishy karena fantastic. Next yang teman-teman sebenarnya apa es krim kalian pakai adalah gitu aja.